Со нийса кхеттехь, хьо цхьа Делан дуьхьа цхьа хӀума лелош волуша, цхьа Делан дуьхьа къа а хьегна, цу ахь хьоьгуш долу къа тӀехь хьоьга цхьа бала кхаьчча, хьоьга цхьа бала кхаьчча, цул тӀаьхьа и хӀуманаш дуьйцуш болу нах боху ахь хьайна. Нийса кхетта. Иза, уьш накъостий бац. Уьш мостагӀий ала цхьа, мостагӀий ала нийса хир дац царах, амма накъостий тешне бац уьш. Накъоста бусулба ваша мила ву? Бусулба ваша хьуна цхьа хало тӀееанчу хенахь, цхьа гӀортол хилла дӀахӀуттуш верг ву. Ишттачохь гучудолуш ду иза баккъала а, вежарий муьлш бу. Баккъала а волуш волу ваша мила ву, валлахӀи, хьуна тӀе цхьа хало тӀееанчу хенахь гучудолуш ма ду. Тахана паргӀатонехь болчу хенахь, чайнаш моьлучу хенахь, вовшах а бетталуш, самукъадоккхучу хенахь, я цхьанхьа ловза баханчохьа, ша верг а дика хуьлу, хӀунда аьлча кхерам бац хьуна тӀебеана, хало яц хьуна тӀе, тӀеӀоттаделла хӀума дац хьуна. Амма цхьа хӀума хьо лелош волуша, цхьа хало тӀееа хьуна Делан дуьхьа. И хало хьуна тӀееанчу хенахьа, хьуна гондӀа уьш дӀабовлуш балахьа, уьш дӀа а бевлла Ӏийча ма дикох дара иза. И цхьана хӀуманна тӀехь волу стаг юхаваккха гӀерташ къамел дар дуй, иза ду галдаьлларг. Тахана цхьана доьналла ца кхочу вукхуьнан кхочу иза, масалан. И доьналла кхочуш верг Ӏад вита иза, хьайх таро а ца гӀерташ. Масалан, цуьнан тахана доьналла кхаьчча цхьа хӀума дан, цуьнга цхьа хӀума дан делла, я дохко ваьлла а вац иза, я юхаваьлла а вац иза. Хьо ма гӀерта а юхаваккха. Делан дуьхьа дӀагӀерташ хилча, шега беана болуш болу бала, шена тӀекхаьчна долуш долу хӀума иза АллахӀигара дуй хаьа цунна. Тешна а ву иза. Мелла а дог паргӀате ду цунна шена тӀе бала беанчу хенахь, хӀунда аьлча шена тӀе и бала богӀур буй хууш, шена цатемаш хир буй хууш, шена хьовзам бер буй хууша, Делан дуьхьа дӀагӀерташ верг иштта дӀагӀерташ ву. Иштта дацахьа стаг гӀерта а ца веза. Тахана муьлххачунна хаа ду иза, тахана, кхана, хьо нагахь санна хьо Делан дуьхьа, хьо цхьа хӀума дан воллой, хьо Делан дуьхьа цхьа хӀума дан воллой, хьан цхьа а шеко ма яц хьуна, хьуна дукха нах дуьхьал бевлла ма бу хьуна, дукхах болу нах хьуна реза а хир ма бац хьуна, дукхах болу нах хьоьх къехкаш хир ма бу хьуна, дукхах болу нах хьуна дуьхьал карор ма бу хьуна. Хьуна дуьхьал карор ма бу хьуна. Оцу пайхамарга, Ӏалайхиссалату вассалам, муха аьллера цо? Оцу Варакъат ибн Навфалс Хадижат, радияллаху Ӏанха, элчанна тӀе Жабраил малайк деана, цо Хадижатца и Варакъат ибн Навфала дин девзаш хилла-кх иза, тавхьид тӀехь хилла-кх иза. АллахӀ цхьаъ веш. И Варакъат ибн Навфал волчу чу вигинчу хенахь, шена дерг элчано дӀадийцича, шена тӀекхаьчна долу, тӀеӀоттаделла долу хьал цо дийцича, иза Жабраил малайк ду аьлла-кх цо хьуна тӀедеана хилларг. И меттехь кхетта-кх иза, и пайхамар вуй, Дала цунна пайхамаралла деллий, Дала цунна тӀе малайк даийтиний, хӀунда аьлча шен дин девзаш, шен АллахӀ цхьаъ вар тӀехь иза хилла волу дела. Цо аьлла-кх и меттехь, хир валара ша, аьлла цо. Дийна хир валара ша, хьан къомо хьо махках воккхучу хенахь, хьуна хьан къам дуьхьал долучу хенахь, хьуна накъост хила дӀахӀотта гӀоьнча хьуна хила, дийна хир валара ша аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цецваьлла. Шен къомо махках воккхур ву ша, аьлла-кх цо. Воккхур ву аьлла. Ахь дахьаш дерг, ахь деанарг дахьаш цхьа а ма ца веана хьуна, цуьнца царна мостагӀалла леладинай бен. И хаа дезаш ду бусулба стагана, шена хьалха дӀахӀоттийна болу некъ а и хила безаш бу. Хьо Делан дуьхьа, Делан новкъа тӀе араваьлла хьо валахь, Делан новкъа аьлча, оцу юккъе догӀуш дуккха а хӀума ду, цу юккъе куьйгаца, хьайн куьйгаца Делан новкъахь Делан дош дӀахӀоттош къахьегар ду, хьайн дегӀаца, хьайн даьхница дерг ду, тӀаккха Ӏилманца дерг ду, кхидӀа оцу муьлхха а цхьа дакъа оцу Делан новкъахь къахьегар тӀехь хьо дош аьлла а, хьо лоцуш валахь, хьо цу юккъе дакъа лоцуш валахьа, цхьа а шеко йоцуша, хьуна тахана тӀе ца Ӏотталохь, кхана хьуна тӀе Ӏотталур ду иза. Хьуна цхьа а хӀума тӀе Ӏотталуш доцуш, хьуна цхьа а хӀума тӀе Ӏотталуш доцуш, хьо маьрша а волуш, могуш волуш, массо а наха хьуна коьртах куьг хьоьхуш ма дика кӀант вара бохуша, иза хир доций хаа дезаш ду иза. И стагга, бусулба стагга, шен дог дуьззина, дог теш хила везаш ву, и хӀума иштта хир долуш доций. Ткъа и цунна билггал цунна хууш хилча, цунна шен хало тӀееанчу хенахь, цунна иза хууш, цо И хьоьжучу Ӏийнарг дара иза. Цо лардина долуш долу де цунна тӀекхаьччу хенахь, цунна цхьа а шеко йоцуша, иза атта хир ду цунна иза. Амма, масалан, тахана цхьа стаг ву цхьаъ лелош, цхьа хӀума лелош ву-кх иза. Суна хӀуга цхьа маьрша ву хӀара, масалан, я Европе охьахиъна хӀокхунна хӀуъа дуьйцу, хӀокхунна хӀума дийцча хӀума хуьлуш хир дацара, цуьнан цхьа проблема яцара, оцу Европехь шен нормально маьрша дӀа Ӏаш хир вара иза ма олий. Цу хӀуманна тӀе а дугӀий, кхин хууш сайн хӀума а доцуш. Иза а маьрша Ӏаш ву, паргӀатонехь ву, цунна хуьлуш цхьа а проблема яц. Дера деза аса а цхьа дан аьлла, ахь цхьа хӀума оцу хӀуманна тӀе а доьгӀна, ахь цхьа хӀума дой, хьуна юха и халонаш тӀеӀотталой, оццехь хьуна хала хир ду. До цхьа генара хьежа долу хӀуманиг, цуьнах хьуна, цунна хӀумма хуьлуш ма дац, проблема хуьлуш ма яц, цуьнах тӀаккха-м аса а дан деза и бохуш долу хӀума, иза вай дӀадаккха дезаш ду коьртачуьра. Проблема хуьлуш яц цуьнах, тӀаккха, значит, нормально хӀума ду хьуна. ХӀан-хӀа. Хьо нормально хӀума деш волахь а, проблема хир йолуш ю. Или тахана хир ю хьуна иза, или кхана хир ю, или кхана хир ю хьуна. Ну, цу новкъа тӀехь хьо дӀавоьдуш волахь а, валлахӀи, цхьа а шеко ма яц, цу тӀехь хьуна хьо лазор ву, хьо чу уллур ву, хьо мацлур ву, хьо хьаглур ву, хьан гергарнаш хьийзор бу, хьо даьхни доцуш вуьсур ву, хьо яа хӀума йоцуш вуьсур ву, масалан, хьо Делан дуьхьа дӀагӀерташ волчу хенахь. Цхьайолчу хенахь АллахӀ Дала рицкъ лур ду хьуна, цхьайолчу хенахь дӀадер ду хьоьгара иза. И дӀадалар хьо нийсачу новкъара галваьлла бохург дац иза, я хьан некъ галбаьлла бохург дац иза. И оцу пайхамарша, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамарша хьабеана болуш болу некъ, цу некъа тӀехь хьо дӀавоьдуш хилар билгало ю, хьайна тӀе хало еанчу хенахь оцу некъа тӀехь хьо дӀавоьдуш хилар, хьайна паргӀато еана, дуьненан даьхнингахь хьайна паргӀато, алсам, шорта даьхни керда еанчу хенахь хьо хийцалуш вацахь, хьо селхана керахь сом доцучу хенахь хьо иштта хиллехь, хьо тахана дуккха дуьненан даьхни керда еанчу хенахь хьо иштта цхьатерра хьал далахь, иза и ду хьуна хьо Делан дуьхьа дӀагӀерташ хила хилар. Амма хьо до цхьа миска волчу хенахь Делан дуьхьа дӀа а гӀиртина, тахана цхьа хьолада да хьох хила ма-хиллехь хьо юхаволуш валахь, хьайна таро ма-хиллехь хьо цу тӀера юхаволуш валахь, хьуна хилларг хӀокху хӀуманна хилла хьан сатийсам. Хьуна даьхни дезаш хилла хьан арабаьккхина некъ, я хьуна цхьа дарж дезаш хилла хьан арабаьккхина болу некъ. ТӀаккха иза бусулба стагана хаа дезаш хӀума ду иза. ПаргӀатонехь, паргӀата цхьа АллахӀан хьикмат ду иза. Тахана паргӀат, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан уггар дукха везаш волу пайхамар ву иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь АллахӀан лууш долу хӀума кун аьлча, хила бохург ду иза. Хила ма аьллехь, АллахӀан лууш долу хӀума хуьлуш ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, баланаш хӀунда лайна цо? Мацалла хӀунда лайна цо? Лаза ма вина иза гӀазотехь, лазвина иза. ДаӀват дечу новкъахь тӀе тӀулгаш бетташ хьийзавина иза. И массо а хӀума оцу элчан тӀехула чекх хӀунда даьккхина АллахӀа субхьанаху ва таӀала, шен ницкъ кхочуш воллушехь, и Мадинатехь пачхьалкх и дӀахилийта. Оцу цхьана дийнахь бӀаьрганегӀарто замангахь дуьнен тӀе мел волу керста стаг вийна дӀаваккха ницкъ кхочуш волчу АллахӀ Дала и оцу кепара хӀунда охьабиллина и некъ? Дера биллина хӀокху умматана, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, коьртахь лаьтташ долу масал ду, хӀара уммат оцу элчан тӀаьхьа доцучу хенахь, оцу новкъахула бен, пайхамар новкъахула шу гӀур доций хаийта. И хало, и бала, и мацалла, и шадерг лалош, цхьайолчу хенахь яа йолуш, цхьайолчу хенахь йоцуш, цхьайолчу хенахь дӀавижа меттиг йолуш, цхьайолчу хенахь йоцуш, цхьайолчу хенахь кхерам болуш, цхьайолчу хенахь паргӀато йолуш, и некъ иштта бен, иза оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъа тӀехула дӀавоьдуш валахь, и некъ иштта хир боций бусулбачу нахана хаийта. Дуьне, вай хӀокху дуьненан хӀуманца царна масал далийча, хӀара дуьне вай кхоллар Ӏалашо хӀун ю АллахӀ субхьанаху ва таӀала? Дуьнен чу АллахӀ Дала вай кхоллар шена Ӏибадат дайта кхоьллина ду вай. Вай дуьнен тӀехь дукха ахчанаш вовшах тухай, яккхий гӀишлонаш яй, я АллахӀ Дала хӀара долу дуьне хьа а даккхий, хӀокху дуьне хьадаккхалц ваьхьа ма ховшалаш аьллай, уьш тӀаьхьа тӀедогӀуш долу хӀуманаш ду уьш. Амма коьрта йолу Ӏалашо хӀун ю хӀора адаман АллахӀ Дала кхоллар, иза АллахӀ шена Ӏибадат дайтар. И Ӏибадат деш АллахӀ Дала эхарте хьайн даим долчу дахаре хьо дӀавоьдучу хенахь, хӀинца дуьненан хӀуманца масал далийча, болх беш волу стаг хьалаьцча. Мел чӀогӀа болх бо адамо бой, къаьсттина ша бинчу балхах ахча цунна луш хилча, буьйса юкъ яххалц бо цо цхьайолчу хенахь. Цхьайолчу хенахь са хиллалц дӀа а ца вуьжу иза, дӀа а ца вуьжу иза. ХӀунда ду цунна иза? ХӀунда аьлча цо хӀора охьаюьллуш йолу кафил хилойла иза, я цо дӀахьокхуш йолу басар хила иза, я цо муьлхха а долуш долу хӀуманах цунна тӀекхеташ ахча долу дела, цунна тӀекхеташ долу сом цунна гуш ду, цундела цуьнан болх бан кадолу цуьнан. Цу хӀуманна тӀехь сутара ву иза, ша деш долу хӀуманна тӀера цуьнан стом гур болуш болу дела. И мел чӀогӀа цо и даьккхича и ахча дӀадолуш хӀума ду-кх иза. Всё равно цо вала везаш ву-кх иза. Цундела эхарт хьан даим долу дахар а хилча, оцу эхартан, хӀинца дуьнен чохь болх беш, ахча вовшахто болх беш санна, оцу эхартахь даим даха, оцу эхартахь хьайн даим долу дахар тада, цу хӀуманна тӀехь вай хӀора а мел къахьоьгуш ву, цу хӀуманна тӀехь мел Ӏамал еш ву, цу хӀуманна тӀехь мел болх беш бу, мел вай хан дӀайойуш ю, цу хӀуманна ойла ян еза. Цундела и тайпа болу накъостий, уьш накъостий бац, уьш мел генахь латто безаш нах бу. Цара хьо дикачу хӀуманах юхавоккхур ву. Цхьа а шеко йоцуша, и хӀуманаш дуьйцуш хьуна хало тӀееанчу хенахь, хьан вежарий бу бохуш болу нах, ахь иштта ца динехьара, хьо Ӏад Ӏийнехьара, ша вегу-кх Ӏад Ӏаш, я хьоьга хӀума хийцалур ма дац, хӀара вай иштта ма ду, вай вуьшта ма ду, вай халонехь ма ду. Дика ду тӀаккха, ша вега Ӏад Ӏан веза. Хьоьга АллахӀ Дала хӀума хийца аьлла хьуна тӀедиллина а дац. Хьоьга цхьа даккхий толамаш хьоьга АллахӀ Дала даха а ца аьлла. Я Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийна волчу хенахь, цхьа чӀогӀа цхьа баккхий толамаш баьхна а бац. Цул тӀаьхьа-тӀаьхьа яьхна бусалбачу наха дуккха меттигаш хьан. Амма хьайна тӀехь долуш долу бахьана доккху ахь. Цхьа а шеко йоцуш герга ду-кх АллахӀ Дала ахь дина долуш долу цхьа хӀума бахьана долуша паччахьалкх хӀоттаялийта мега-кх АллахӀ Дала хьох бахьана дина. Бусалба нах маьрша бовла мега-кх хьох бахьана дина. ТӀаккха цундела и Ӏад Ӏан дезар бохуш иза хиллехьара, вай Ӏад Ӏан дезаш долу сахьабашна тӀера дуьйна шайна тӀе бала ма беанехь, шаьш лаза ма биннехь, шаьш хьийза ма биннехь, и сахьабаш Ӏад Ӏийнехьара, хӀун хир дара цунах тахана? ХӀара вай тахана долуш долу дин вайга хир дарий? ХӀара дин мича доцуш ду вайн гуш ду-кх. Вай санна болчу нахе кхулара уже чекхдолуш долу дела, кхуьнан мах муха бу вайн гуш ду-кх тахана. ДӀай-схьай кхуьйсуш. Керста нах, иштта а бара вайн буй хууш мостагӀий. Вайх болуш, вай мотт буьйцуш, бусалба а бу бохуш болу нах цхьаьна, хьуна кӀел когаш туьйсуша, хьуна цхьа новкъарло ян гӀерташа, а керста нахана дуьхьал ахь цхьа хӀума алахьа, Ӏад Ӏан веза хьо, хьашт доцург ду ахь, нах хьийзабойту ахь, цӀахь берш хьийзабойту ахь, хьо до ведда дӀа а вахана, хьуна атта ма дуй бохуш долу хӀума дуьйцуш карор ву хьуна и керста нехан хьокъехь. Амма хьуна дуьхьал цо ша а цхьаьна, хьуна дуьхьал цхьа хӀума дуьйцучу хенахьа, и дӀадолу-кх и шадерг. Ша и Ӏад Ӏан везий ца хаьа цунна, бусалба стагана дуьхьал ша хӀуманаш дуьйцучу хенахь, я бусалба стагана дуьхьал ша когаш туьйсучу хенахьа. Цундела, валлахӀи, хӀокху чу цхьа хьаогӀий, цхьа хӀара хилли, важа хилли цхьа. Просто и тахана вайн тӀехь лаьтташ долу хьал ган а гуша, и къамелаш дийца, валлахӀи, биллахӀи, кхин хӀума дуьйцуш дац, оццул осал стаг хилар дац, цунах дог этӀа-кх. Оццул борш воцуша, оццул пайда боцу стаг хилар. Хьох цхьа нах, хьо соьх-м, со-м жахӀил хилийта а ду хьо. Мича хӀуманна тӀера нах юхабаха воллуш ву? Аюб. ХӀа. Цара вайх букъ тоьхна уьш юхабирзинчу хенахь, цхьа а накъостий, ваша уллехь а воцуш висинчу хенахь, валлахӀи, вай дуьне чу цкъа а буй а ца хиъна болу вежарий вай зӀене а буьйлуш, вайна гӀо, вашалла ма дира вайна. Вайха а, вай Ӏуналлехь болчарах кхо дакъа дина, шарахь герга набахташка школа и бала гӀай ву шайна. Букъ тоьхнера цара вайна и вежарий, зӀене а буьйлуш, цкъа а суна дуьне чу буй хиъна ма бацара уьш. ВаллахӀи, вашалла ма дора цара. Хьуна цхьаммо хьуна букъ тоьхна, АллахӀ кхин 10 хьан гучу воккхуш ваша. И сайна оцу хӀуманна тӀехь зийна ма ву со. АллахӀ диканца бекхам бойла. Амин. АллахӀ реза хуьлда хьуна. Делахь вай и АллахӀца йолуш йолу юкъаметтиг, оцу Далла тӀе болх биллар, вай хила ма-беззара, вай и нисделла далахьара, вай сагатдийр долуш хӀуманаш дацара уьш. Вайна кхин, вай кхин дог Ӏовжор долуш хӀуманаш дацара, хӀара хӀуманаш дуй, цхьа ваша букъ тоьхна, ваша хӀара дӀавирзина, важа хьавирзина, хӀунда аьлча, ахь хӀинца ма-аллара, суна сайнна а хилла ду и масала. ВаллахӀи ду, суна сайнна а хилла и масала, со иштта цхьа оцу набахте кхаьччу хенахьа, суна цкъа дагахь доцуш болу нахха, суна вевзаш вац ала мегар долуш волу, ну, иштта бусалба ваша вуй хаар доцург, нахегара накъосталла хилла суна. И меттехь, иштта меттехь гучудолуш ду и вежаралла. Действительно, хьан бусалба ваша вуй, и мила ву, иштта меттехь гучудолу хьуна. Тахана муха дийцча стаг цхьа хӀума ду аьлла цхьа керста наха, масалан, дӀа а вигча, цхьа бехк тӀекхосса гӀертача, цунна тӀаьхьаваьлларг цу бехкехь ву олий, декъашхо ву олий, хӀара хир ду, важа хир ду, проблема хир ю олий, хӀума ма хуьлий. Амма АллахӀ Дала хьуна, АллахӀана хууш ма дуй хьан хьал. Оцу бусалба вежаршна хьо дӀатесна хилар хууш ду хьан АллахӀана. ТӀаккха АллахӀ шеца хьан йолуш йолу уьйр дика хилахь, хьо АллахӀ Дала вуьтуш вац хьо. АллахӀ дӀа а тесна, стаг вуьтуш вац. Ахьа бусалба вешина гӀо дечу хенахь а, АллахӀ Дала хьуна гӀо деш хилча, ахь АллахӀана гӀо дечу хенахь, АллахӀана гӀо дечу хенахь бохург ду, АллахӀан дин толо, АллахӀан дин дуьхьа хьо къахьоьгуш волчу хенахь, хьо муххале а вуьтур вац АллахӀ субхьанаху ва тагӀала гӀо доцуш, дӀатесна. «الله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه», аьлла пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ шен лай гӀуллакх деш ма ву, цуьнан оцу шен лайна гӀоьнча ма ву иза, и бусалба ваша шен бусалба вешина гӀо деш иза мел ву. Ахьа бусалба вешина гӀо дичи, АллахӀ Дала гӀо деш хилча, ахьа хӀокху ислам динан, ахьа АллахӀана гӀо дича, АллахӀан дин толо хьо бахьана деш хилча, хьо муххале а вуьтур вац АллахӀ субхьанаху ва тагӀала дӀатесна.